Moni Amalawi, amuna ndakaji, wankulu ndi wang'ono kwina kulikonse kumene muli ku Eastern Region, muli ku Central Region, muli ku Northern Region, muli ku Southern Region, muli mayiko osiyana kunja kwa dziko la Malawi, ndikupaseni moni. Remember, ine ndi Twere Nyenye Mr. Game Changer, sindimaopa, sindimanyumwisidwa, ndipo sindidzaopa china chilichonse. Ndimafuna nditumidze uthenga uwu kwa inu Amalawi kuti mudziwe kuti kunjaku kulinji, tikukupangirani zotani, tikubwera ndi chani. Ndiyambe ndi mawu amene watisiyira late Saulo Chilima, mzimu wake uwuse mumtendere, kuti osaopa, osachita mantha, ndipo ngati kuli kufa tizafera mbendera ya dziko la Malawi. Osatutumuka, osaopsezedwa, osaopa kandi nduna, kandi president, kandi vice president, osaopa kandi wa polisi, kandi wa ame. Dziko la Malawi ndi latonse, dziko la Malawi ndi lathu. Andi osavomeleza kuti wina atitengere ku one party system komwe anthu amangophedwa osalakwa, anthu amangomangidwa osalakwa, anthu kulandidwa katundu wawo osalakwa, anthu kuopsezedwa kumakhala ngati ali mndende, kukhala anthu ogwidwa ukaidi mdziko lathu lomwe. Sitikubwereranso ku one party system. Andi Amalawi ndafuna ndipereka uthenga uwu. Ena mukumafunsa kuti kodi nkhani imene tikuimva ya ma demonstration ndiona kapena ayi. Mneneri wake wa ma demonstration yo ndi ine, mneneri wake wa ma organizer ndi ine, mozi mwa ma directors achinthucho ndi ine, Mr. Game Changer chikuni chausi, mkango wa mphongo, sindimaopa, sindimatutumuka. So nimafuna ndikuuze na Malawi chonchi kunena kuti ma demonstration tikuyamba wiki imene ikubwera hii, ndipo zonse zokonzekera zili nkati, ndipo Amalawi yembekezerani kuti wiki ina iliyonse izikhala ya ma demonstration. Tikuyamba ndi ku Blantyre next week, tikachoka ku Blantyre tikupita ku Mangochi wiki inayo tikupita ku Zomba, wiki inayo tipita ku Nzuzu, wiki inayo nambala 5 tizakhala tili pa Central Region. Amalawi muzimva kuchokera kwa ine, neneri wache wachinthu chi ndi ine. Wina asakunamize ni wina asakuopseze. Ndipereka uthengawo kunena kuti gulu la National Union of Concerning Citizens ni gulu limene muli mabungwe osiyana-siyana, muli azibusa osiyana-siyana, muli mashehe osiyana-siyana, alimi osiyana-siyana, anthu okonda dziko lawo. Ndimafuna ndipereke uthenga otero kunena kuti Amalawi nonse mukonzekere ma demonstration. Kaya mukazabwera ku Blantyre muzafunanso kupita ku Mangochi kukakhala ndi anzanu, kaya ku Mangochi mubweranso ku Blantyre, ndinu olandiridwa. As long as tonsefe ndi pa Malawi ndipo tikumva kupweteka. Ndipo ndiyitanire wina aliyense kuma demonstration amenewa, posatengera iyeyo ndi wachipani chanji, amakhulupirira chani, amadya chani, amapembeza chani, koma this time around ni nthawi yopulumutsa dziko lathu la Malawi, ni nthawi yowombola Malawi, ni nthawi yofuna kuti ngati nzika za dziko tibwerelenso mu mtendere wathu umene talandidwa ndi boma losogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera. Andi ife mawu athu ndi amodzi. Tikufuna President Dr. Lazarus Chakwera atule pansi udindo pamodzi ndi Vice President wake yemwe. Sitikuwafunanso tifatikane na kuti atule nduna zoyipazi, nduna zonongazi, nduna zosatha ntchitozi, atisankhiranso asaziwiyena. So tikunena kuti ma demonstration athu mdziko lino, for the first time Amalawi mwembekeze kuona zazikulu. For the first time Amalawi dziwani kuti talimba mtima ndipo wina tisalimbe mtima. Ngati kuli kufa tifa tizasatira Chilima, tifa tizasatira abale athu amene akungofa ngati mkukuwa, iwo asalemo. Koma this time around kuli bwino ngati kuli kuphedwa tiphedwe, iso anthu akuphedwa dziko lino, ife tikaphedwa pa ground kapena tigwira akati nyongera kwina kwache, we are more than ready for that. So nimafuna nditumize uthenga umenewu, ndipo pempho langa ndionera kuti nonse nzika za dziko lino amene muli dziko la Malawi, amene tili mayiko osiyana-siyana, kaya ndi ku Europe kaya muno mu Africa,
nimafuna ndikupempheni kunena kuno, we need your support, we need your manpower, we need you guys, all of us to join hands together kunena kuti tipulumutse dziko lathu la Malawi. Ndiyankhule chonchi, ndikuyitanira zipani zonse kuma demonstration, ndikupempha zisogoli lonse, ma presidents lonse azipani zosiyana-siyana. Sindifuna kuti ndichule mayina pano, koma nonse ma president, kandi inu ma publicist, kandi inu ma spokesperson, kandi inu ma secretary general, kandi ma governors, nimafuna ndikupempheni kunena kuti ziuzeni zipani zanu, auzeni ma supporter anu, auzeni ma member anu kuti kuyambira next week tikupita pansewu, ndipo mwauze ma supporter anu onse kuti limodzi tikakale kunsewu. Chenjezo ndiyankhule pano kunena kuno, wina aliyense amene azayerekeze, kaya ndi wa polisi, kaya ndi wa ame, kaya ndi militiya, kaya ndi wa chipani, kubwera kuti azaunonge ma demonstration okwiyawa amene Malawi akulirawa. Ndipereke chenjezo ili kuti Amalawi mukonzekere kudzaona mwazi tikuphera munthu pomwepo, chifukwa ndi nthawi yoti tipulumutse dziko. Koma ndiyankhule chonchi, ma demonstration athu tisatira malamulo a dziko lino, tisatira mtendere wa dziko lino, tiyenda mwaufulu monga malamulo akunenera. Sitikufuna kupanga zinthu zachisawawa, ife tikungofuna tiyankhule monga nzika za dziko. So koma ndiyankhule, wina amene zati kolokosole posa kolokosedwayo, amene yosa zabwerera kwawo, tizawotcha tili mkati mwa ulendo opita kukasiya makalata athu kwa DC. Ndipo ndifotokoze mobweretsa kuti be careful, nonse amene mukudya ndalama nkumasangalala, ena anu ati mwapasidwa kukhala a intelligence, anthu maminali mpu, anthu osasamba, anthu otuwa, anthu ngakhale mukudya ndalama zokubazi simukubiriwira nazo, mitu ili mpu. Ndimafuna ndikuchenjeza hivi, osazayerekeza kupanga mistake yonena kuti mudzaononge ma demonstration. Kaya muzayima patali, koma the moment mwaponya mwana kuponya pa ma demonstration, ifeyo tizasiya ma demonstration yo, ma demonstration azakhala ino paka na musana mwalire muzaulula okutumani yoti kama otcheraso nyumba yache. Sitikupanga nawo zoti bwana iya. Ndikunena ma demonstration amene wandantendere, ma demonstration amene tikupanga za ife amene tikudzunzika. So ineyo ndiyankhule pano, ndikukuyitanireni nonse amene mukumva kupweteka ochokera ku chipani cha MCP, ndikukuyitanireni nonse amene mukumva kupweteka ochokera ku chipani cha Ford, ndikukuyitanireni nonse amene mukumva kupweteka nzika za Malawi amene mukuchokera ku chipani cha UDF, ndikukuyitanireni nonse amene mukuti enough is enough, amene mukumva kupweteka kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive Party, inu amene mukuchokera ku chipani cha LEF cha Ona Bombewe, ndikukuyitanireni nonse APP, nonse anamalira a UTM, ndikukuyitanireni nonse nzika za dziko kaya mumagwira ntchito za boma, ma civil servant. Ine ngati game changer, ngati mneneri wake wa bungwe limeneli, ndikukuyitanireni nonse. Amalawi dziwani kuti mabungwe onse amene mumawaziwa, amene akhala akulowa pansewu, amene akhala akuzuzula, tiyenda nawo limodzi, tikhala nawo pamodzi, tichita nawo zinthu limodzi. Maka wina aliyense amene akumva kuti kumalawi kwanunkha kukunyansa, we invite you kuti tigwirane manja tiombole dziko la Malawi. Remember, tikunena kuti enough to Dr. Lazarus Chakwera, sitikumufuna akuyeneka anyamuke azipita. Michael Usa anyamuke azipita, walowera zaini sitikusamala, munthu olowa kufa tilibe naye ntchito, koma tikunena kuti no, akuyeneleka apatire wonse azipita. Boma lokanika. Enough is enough. Ine ndi Mr. Game Changer. Ndipo nonse amene mfuna kumva zambiri za ma demonstration amenewa, talk to me. Ndikuyankhani, ndipo nonse obwera kwa ine kumaza yankhuwa za uchisiru zopusa, ndikuudzaniso pomwepo, osayerekeza kubwera kwa ine kumayankhula mopusa, panga masewera momwalira foni ili m'manja. Ine si munthu wa masewereya. Osabwera so kwa ine kumaza ndiuza zondo opyeza zopusa, mukapanga masewera muvula kabudu la foni yotisana siya kuyankhulana. Sini kupanga za masewera ya tasazika. Ine si munthu wa masewera. Ine ni mwana mulomwe amene mwana amene ndinachokera dziko la Mozambique, mbewu yache inachokera kumene koko. So nimafuna ndiyankhule chonja Malawi kuti ati siti kuopa, siti kunjenjemera, siti kututumuka, siti kubwerera mbuyo. Malawi belongs to Malawians. Kaya munimvesesa kaya ndiyankhule chonja kuti Malawi uthenga wanga wa siku la lero unali wa ma demonstration, ndipo ndikhala ndikuupereka almost every day, and mukhala mukuona nso ma advert okhudzana ndi ma demonstration pena paliponse mdziko lino. Atumizireni anzanu
ikani pa Bluetooth anthu amvesere tenganani pa muzi pano ponsepo mumvesere mautenga amenewo ndipo muchitepo kanthu nonse akufuna kwabwino mayiko akunja amalawi amene muli kunja. Please, we need your help. Stand with us. Help us with your money, with your manpower. We need your support because this time around ndi wasala aruta continua. Ndipo nimafuna nditero kwa siku lale sindikuikamo china chilichonse ine, you know me very well. Ndi zambiri zoti ndichite, ndi zambiri zoti ndidzudzule, ndi zambiri zoti ndiyankhule, but now ndangufuna ndikuuze kuti Malawi ma demonstration ali pakona, ali akubwera Malawi konzekerani. Ine ni Mr. Game Changer chikondi chaushi ziwana Malawi kuti Malawi first ikakhala ili kumeneko. National Union of Concerning Citizens amene ali ma organizers tikakhala tili kumeneko. Ziwana Malawi kuti zipani zonse zimene zili Malawi muno ndi kuti zonse kachina chili mboma kasichili mboma koma aliyense amene kuzimba kuti akumva kuwawa chifukwa cha leadership onsewu. Next week ine ndi Mr. Game Changer chikondi chaushi sindimaopa sindimanjenjemera nonse olimbana ndi ine mupita nditu kumanda piti mwafunsa anzanu amene analimbanapo ndi ine. Si anthu so wamba ungoti basi fati tikudya nawo tiziteteza ndalama zokubazi tiziteteza mchere umene tapasidwa wa ndalama za magazizi. Ine ndalimbana ndi anthu osati inu yeye mafumu andodo zawo siningalimbane ndi ana osapsa pa njombo ngati. So musamale kwambiri fa ndalama zimene zakupengesa nizo zokuti muzopsezera anthu pa ground. Muzichosa mtendere wa Malawi, muzichosa miyo ya Malawi, nkumaombera Malawi, ndikumasokoneza ziko. Nimafuna ndikuuza kuti no, zikhala zomwezo zoti tikadiyere nsima ndi nkhuku pa maliro anu komanso zogulira bokosi lanu. This time around takonzeka ndipo tilirede tikakumana kunsewu komweko. Malawi mulungu akudaliseni. Apolisi athu I'm sure mukagwira ntchito in a diplomatic way. Asitikali athu we are sure kunena kuti inu timakukhulupirirani and you are going to protect us in a right way. And I believe kuti our Malawi Police Service sidafikepo pajaponera kuti Malawi Police Force enafuna itengere kumeneku, but I'm not sure that this time around you can take us to Malawi Police Force. No, if I want to kujua kuti this is Malawi Police Service and you are going to give us good services, and we believe kuti tikagwira nanu ntchito because inunso mukuzunzika mukugona mzisakasa mukudalira uniform yomweyo zovala ngakhale za ku church mulibe masala anu onyenyeka mukuzunzika mukuphelelwa maufulu wanu. This time around let's go and protect our democracy. Ambuya kudaliseni zikomo.